Ko e tohi ʻEkisoto, pea ʻoku ou pehē ko e talanoa pule ko ē ʻo e tohi ʻEkisoto ko ē. Ē, hangē pē naʻa tau fokotuʻu e talanoa pule ʻo e tohi ʻAisea. ʻOku ou pehē ko e tohi ʻEkisoto, ko hono talanoa pule, ʻoku lava pē faingofua pē ke tau maʻu. Ko e hiki mei he nofo pōpula ʻia ʻEkisoto vahe 1 mo e vahe 2, ki he nofo mo e ʻOtua ʻia ʻEkisoto vahe 40, ko e tuʻu e tāpanekale pe ko e tēniti ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ʻi lotolotonga ʻo haʻa ʻIsileli. Ka ʻoku fou atu e hiki mei he nofo pōpula ki he nofo mo e ʻOtua ʻi he Lami Pāsova. ʻA ia ko e talanoa ia ko ē ʻEkisoto vahe 12, veesi 14. Ko e Lami Pāsova, ko ia ia ʻoku ne fakahaofi ʻa ʻIsileli, ʻa e kakai fili ʻa e ʻOtua, mei he ʻāngelo fakaʻauha ʻa e ʻOtua ʻo aʻu ai pē ki he Tahi Kulokula. ʻA ia ko e talanoa foki vahe 12, ko e nau fai ia ko ē Pāsova, vahe 13 nau hiki e fononga, vahe 14 ʻoku hanga ʻe he ʻOtua fekauʻaki ʻenau kolosi e Tahi Kulokula ka ne fakaʻauha fakaʻaufuli ai ʻa Felo mo ʻene tau. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e ʻuhinga pē ia ko e naʻe fakahaofi pē ʻa haʻa ʻIsileli koeʻuhi ko e toto ʻo e Lami Pāsova. ʻO aʻu pē ki hono fakahaofi kinautolu ʻi he Tahi Kulokula. ʻA ia ko e talanoa ʻuluaki naʻa tau ʻosi fai ʻe tautolu, ko e anga hono vahevahe lalahi ngaahi talanoa. ʻI he talanoa pule ē, ka ko e ngaahi talanoa ē, ʻoku nofo loto ʻi he talanoa pule. Talanoa ʻuluaki ko e nofo pōpula ia, vahe 1 ki he vahe 2. Talanoa ua ko e veteange mei he pōpula naʻa tau sio ki ai kuo ʻosi. Talanoa tolu mo e fā eni te tau lele ʻi he uike ni. ʻA ia ko e tataki ʻi toafa, mo e fetaulaki mo e ʻOtua ʻi Sainai. ʻA ia ko e naʻe ʻange e lao kiate kinautolu ʻi he ʻaho ʻo e siasi. Talanoa nima leva te tau hoko atu ki ai he uike kahaʻu. ʻE ono, nima mo e ono. ʻA ia ko e palani ko ē nofoʻanga ʻo e ʻOtua, pea mo e angahala ʻa ʻIsileli. ʻA ia ko ʻenau lotu ko ē ki he tafi koula. Pea ko e talanoa fitu leva, vahe 35 ē ki he vahe 40, ko e langa ʻo e nofoʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e fakaʻosi ʻaki e vahe 40 te nau nonofo pea mo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ou ʻamanaki pē te ke lava pē ʻo maʻuloto e kiʻi foʻi konga ko ia. Koeʻuhi ko e mahino pē kia moutolu, ko e ngaahi meʻa mahuʻinga eni ko ē ʻe ʻeke atu heʻetau sivi, ē? ʻA e talanoa pule, mo hono ngaahi konga lalahi, ʻe ke u toe fiemaʻu au ke hanga ʻo toe fuʻu fakaikiiki ʻaupito mai. Tau fakaikiiki pē tautolu heni ki heʻetau talanoa ko ē ki ai, koeʻuhi ko e fakaʻamu pē au ke maʻu. Ko e founga vete ko ē ʻoku tau ngāueʻaki ko ē ʻetau lele tohi ʻEkisoto, ko e fakataipe, fetongi taipe. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke lava maʻu e fakakaukau, ko e ngaahi fakataipe, ko e ngaahi talanoa kotoa pē ʻo e Fuakava Motuʻa, ko e talanoa moʻoni ia naʻe hoko. Ko e fakataipe kiate kitautolu ʻo e ngaahi fetongi taipe. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ne fetongi fakataipe. He ko Sīsū Kalaisi ʻoku haʻu ko e fetongi taipe ia. Ka ʻoku ʻomi leva he toenga e Fuakava Foʻou ʻa e ngaahi fetongi taipe ko ē ʻo e talanoa ʻo e Fuakava Motuʻa. Pea tatau pē pe ko e ʻEkisoto, pe ko e Saame, pe ko e hā ha tohi te ke ala ki ai ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻOku ou ʻamanaki ʻe lava tokoni e foʻi founga ko eni ke malangaʻi ʻaki ia ʻa e Fuakava Motuʻa. Fakataipe mo e fetongi taipe. ʻA ia, ko e talanoa tolu eni ʻoku tau hoko atu ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e tataki ʻi toafa, ʻa ia ko e fakataipe ia, mo hono ngaahi fetongi taipe, ʻa ia te tau sio ki ai, ʻoku haʻu ia meia Sīsū pea mo e Fuakava Foʻou. ʻE pē mo e ngaahi potu folofola Fuakava Motuʻa, ʻa ia ko e ʻuhinga, ʻoku ne hanga fakahā mai kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻo e ngaahi fakataipe ko ē, mo e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi he fononga ʻa haʻa ʻIsileli he tohi ʻEkisoto. Ko e fiemaʻu vai, ʻa ia ko ʻenau kamata pē ko eni ʻenau fononga ʻi toafa, ʻosi eni ʻenau hivaʻi ko ē hiva ikuna ʻa e ʻOtua, pea nau fieinua leva. ʻA ia ko e talanoa ē ko ē ʻo Mala. Nau aʻu ki Mala, ʻikai ke nau lava inu e vai, koeʻuhi naʻe kona e vai. Nau fakahingoa ia ko Mala. Lāunga e kakai kia Mōsese, pe ko e hā e meʻa ke mau inu. Tangi hake ʻa Mōsese ki he ʻEiki. Hanga he ʻEiki ʻo fakahinohino ange ki ai ha vaʻakau. Toʻo mai, fesiʻi mai vaʻakau ko ē ʻo lī ki he vai. Pea naʻe hoko leva ʻa e vai ʻo Mala ko e vai melie. Mahuʻinga ʻaupito pē kiate kitautolu ka ʻoku ou fakakaukau ko hono fetongi taipe ʻa e ipu mala ko ē naʻe inu ʻe Sīsū he kolosi. Ko e ipu mala ia, ʻa ia ko ē naʻa ne kole ki he Tamai, ʻoku mafai ʻe he ʻAfiona ia ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko Maʻake vahe 14 veesi 36. Ke lava pē ʻo toʻo e ipu ko eni meiate au, ko ʻene ʻuhinga ki he ipu mala ko eni ʻa eni te ne inu ʻi he kolosi. Ko e ipu mala. Ka neongo ia, ke ʻoua naʻa fai hoku loto, ka ko ho finangalo pē. ʻOku mahino kiate kitautolu, naʻe inumia ʻe Sīsū e ipu mala ʻetau ngaahi angahala. Koeʻuhi, ka tau inu ʻe kitautolu e vai melie ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku maʻu mei he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e vaʻe hono ua ko ē naʻa nau toe fetaulaki mo ʻenau fononga, vaʻe 17 ia. ʻA ia ko e vai ia ko ē ʻo Masa mo Melipa. Naʻa nau fakakeʻi, ʻa ia ko e vai ia ko eni, naʻa nau ʻahiʻahiʻi nautolu e ʻOtua, naʻa nau pehē pe ʻoku lava pē ʻoku ʻiate kitautolu ko ē ʻOtua pe ʻikai. Ko e ʻosi ʻenau mamata ʻi ʻIsipite ki he ngaahi mana, nau mamata he Tahi Kulokula ki hono fakaʻauha ʻo ʻIsipite. Nau kamata mai ʻenau fononga kuo nau kai e mā mana he pongipongi kotoa pē, nau kai kueili he efiafi, pea ʻoku fakainu, naʻa nau inu mei he vai ʻo Mala. Ka nau taʻetui pē. ʻA ia ko e palopalema lahi pē ʻetau fononga ʻi toafa, ʻe siʻi ngaahi tokoua, hotau ngaahi tuofāfine, ko e taʻetui. Ko e ʻoku tau mamata, tau ʻinasi fakaʻaho pē tautolu he lelei ʻo e ʻOtua. Kau talaange ke tau maʻu e meʻa ke tau kai, pea tau maʻu e meʻa ko ē ʻoku tau lava ʻo kai, pea tau kai ia ʻo ngāue lelei e meʻa ko ia ki hotau sino. Kau talaange ke lava e ngaahi foʻi ʻakau ʻoku tau folo ʻo ngāue lelei ke fai hotau fakamoʻui. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke fakaenatula pē ia. ʻOku ngāue e ʻOtua he meʻa kotoa pē ke fai hotau tauhi. ʻOku tau mamata ki ai. ʻOku fakaʻamu e ʻOtua he ngaahi meʻa ko ia ke tau mātuʻaki falala kakato. Ko e hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe hoko. Ka ʻikai ke nau tui nautolu ki he ʻOtua, nau kei ʻape pē nautolu, ʻō, ʻoku ʻi hotau lotolotonga ko ē ʻOtua pe ʻikai. ʻA ia ko ʻenau ʻahiʻahiʻi e ʻOtua, ʻe tupu ai e houhau lahi e ʻOtua. ʻA ia ko e taha e meʻa ʻoku houhau lahi ki ai e ʻOtua, ko ʻetau taʻetui ki heʻene palōmesi te u ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Kae kehe, nau tangi hake ki he ʻOtua, pea ko e meʻa ʻoku mālie e vai ko eni ʻo Melipa mo Masa. He naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, te u tuʻu he funga maka, pea te ke taaʻi e maka. ʻA ia kapau te mou fakakaukau ki ai, ko e ʻOtua ia naʻa nau inu mei ai. Naʻe taaʻi e funga maka ko ē naʻe tuʻu ai e ʻOtua tapu mo ia. ʻO puna mei ai e vai ko ē naʻa nau inu ʻi he vai ʻo Masa mo Melipa. ʻA ia ko e tatau ia, ko e fakataipe, ko e fetongi taipe ki ai, ko hono hokaʻi e vakavaka ʻo e ʻEiki, ʻo tafe mei ai e vai mo e taʻataʻa. Ke tau inu mei ai, ko e ʻEiki ē naʻe taaʻi ʻe Mōsese ʻi he toafa, ka ko Sīsū ē naʻe hokaʻi hono vakavaka, koeʻuhi ke tau maʻu mei ai e vai mo e taʻataʻa, ke tau moʻui ai ʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai hono himi, naʻe hanga ʻe he tokotaha ʻo ʻaliʻali mai kiate au he meʻa ko e himi ko e 470. ʻA ia ko e fakakaukau, ko Sihova, ko e fakamaau naʻe taaʻi ʻo mafoa hono vakavaka, puna mei ai e vai mo e taʻataʻa, ke fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ke u ʻilo hono fasi ʻo e himi, ka naʻe hanga ʻe he tokotaha ko eni ʻo fakahinohino mai kiate au, pea u sio ko e himi ia ʻo e vai ko eni, ʻo e vai ko Masa mo Melipa. Kae kehe, ko e vai fakaʻosi ko ē naʻe mahuʻinga ʻenau fononga ʻi toafa, ko e vai ia ko ē Nōmipa vahe 20 veesi 8 ki he 11, ʻa ia ko e vai ia ko e talangataʻa ko ē ʻa Mōsese. Naʻe toe ui pē mo ia ko vai Melipa. ʻA e vai ʻo e talangataʻa ko ē ʻa Mōsese mo ʻĒlone. Fekau ke toʻo e tokotoko, pea tahaʻi mai e kakai, pea nau ō ʻo lea ki he fuʻu maka. Kae mamata e kakai, koeʻuhi ʻe puna mai e vai. ʻA ia foki ko e fakakaukau, ke na lea pē ki he fuʻu maka ke mahino ʻoku ʻikai ko naua ʻoku ʻomai e vai. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomai e vai kiate kinautolu. ʻAlu e ongo tama ia, ʻa ia. Mahino kiate kitautolu mei he talanoa ko ē ʻi he Teutalōnome, naʻe mamahi ʻa Mōsese ʻiate kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau fakatupu ʻita ki ai, pea ʻita ia, ʻita hono laumālie, ʻa ia ʻe ngaahi tokoua. Ko e meʻa mahuʻinga ke ʻoua te tau ʻita he kakai ʻoku tau tauhi. Ko e pē taimi ʻe taha, ʻoku fakafoʻi kiate kitautolu, sio ki heʻenau taʻetui, sio ki he ʻosi hono fai e ngaahi fatongia, ʻoku ʻikai pē ke ʻasi ha liliu ia he moʻui. Ke tau kole ki he ʻOtua ke maluʻi hotau loto naʻa tau mamahi ai ki he kakai ko eni pea tau fai ʻe tautolu ha meʻa ʻoku taʻehoa pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe Mōsese. Koeʻuhi ko ʻene mamahi kakai, hanga ia ʻo taaʻi e maka. ʻA ia, ko hono moʻoni, ko e meʻa mahuʻinga pē ke tau fakatokangaʻi, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tau faʻa lau maʻu pē ki ai, ka pehē atu ke ke ʻalu ʻo lea, kuo pau ke ke ʻalu ʻo lea. Ka ke ʻalu koe ʻo taaʻi, ʻe hanga pē ʻOtua ia ʻo fakaʻai ʻene folofola, ka ʻoku toʻo ia ko hoʻo talangataʻa. ʻA ia ʻoku ou tui ʻoku lahi pē mei he ngaahi meʻa ʻaho ni. Talamai pē kiate au heni, ko e kau fefine ko ē ʻoku nau malanga ko ē he Uēsiliana ʻoku nau pehē, ko e ui ena ʻa e ʻOtua kiate au ke u haʻu ʻo malanga, ui ena ʻa e ʻOtua kiate au ke u haʻu ʻo faifekau. Meʻa tatau pē. ʻA ia ko hono fakalaumālie ʻa e talangataʻa ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Te u fakaʻamu pē kita ia, ʻikai ke tau sio ki he meʻa ko Mōsese, ko e tangata ʻoku fakafehoanaki ʻa Sīsū he Fuakava Foʻou. Ko Mōsese pē mo Sīsū ʻoku talamai naʻe ʻi ai hona lakanga he fale ʻo e ʻOtua. Mōsese naʻe toʻo ʻa Mōsese naʻe tō ia mei he hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. Koeʻuhi ko ʻene talangataʻa ʻi vai Melipa, ke hoko ia ko e fakataipe kiate kitautolu. Ke ʻoua naʻa tau ʻahiʻahiʻi hotau ʻOtua ka tau falala kakato ki heʻene folofola. Sione vahe 7 veesi 38 mo e 39, ʻoku ʻomai pē ko e fakataipe ia, ʻa e vai ko ē ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi naʻe talangataʻa ʻa Mōsese ʻi he vai ko ē, ʻa ia naʻe inu ai e kakai. Naʻe talangofua ʻa Sīsū ia ʻi he kolosi. Pea hifo mai e Laumālie kiate kitautolu. ʻO tau inu ai kitautolu pea talamai ʻe Sīsū, ko kinautolu ʻoku tui kiate au. Hangē ko e lau ʻa e folofola. ʻE tafe ʻa e ngaahi vai tafe ia ʻo e matavai ia ʻo e vai moʻui meiate kinautolu ki he kakai kotoa. Mou fanongo, ko e taha pē ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻiate kitautolu ʻetau moʻui. ʻEtau haʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tafe vai moʻui ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua meiate kitautolu. Moʻoni pē ʻoku tau lea ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku fehālaaki mo e ngaahi siasi, ʻoku tau ʻofa pē ki he siʻi kakai, ʻofa pē ki he siʻi kau faifekau ko eni ʻoku nofo he ngaahi siasi fakametotisi, ngaahi siasi ko eni tali ai e akonaki fakasōtoma. ʻOku tau fai pehē koeʻuhi he ʻoku fetafeaki e vai moʻui ʻa e Laumālie heʻetau moʻui, koeʻuhi ke fakafonu ʻofa kitautolu, tau fakaʻamu ke siʻi fakamoʻui. Teʻeki. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻuluaki Kolinitō vahe 10 veesi 3 ki he 5. Naʻa nau kai kotoa pē meʻakai fakalaumālie, ko e māmana ia, pea naʻa nau inu kotoa pē mei he vai fakalaumālie, he naʻa nau inu mei he maka ko ia, maka fakalaumālie ko ia naʻe muimui kiate kinautolu, pea ko e maka ko ia ko Kalaisi. Ka neongo ia, naʻe ʻikai ke fiemālie e ʻOtua ʻiate kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau talangataʻa ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, ko e talamai ʻe Paula ko e ʻuhinga hono hiki e ngaahi talanoa ko eni, ke tau sio ai ki heʻenau talangataʻa pea tau ako ai ke ʻoua te tau hangē ko kinautolu. Sai, ʻosi ʻenau fiemaʻu vai, ʻenau fiemaʻu meʻakai. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo talaange, kuo u fanongo ki hoʻomou lāunga, talaange kiate kinautolu, ʻi he efiafi te mou kai ʻa e kakanoʻi manu. ʻI he pongipongi te mou kai ʻa e mā. Manatuʻi ko e lau ʻaho ko ē ʻa e kau Siu foki ʻoku kamata ai mei he efiafi. Efiafi, pea pongipongi. Pea naʻe efiafi, pea naʻe pongipongi, ē? ʻA ia, efiafi te nau kai kakano, pongipongi te nau kai mā. Ko ia efiafi ko ia, naʻe haʻu e kueili. Manatuʻi mou sio, mahalo moutolu ko eni ʻoku ʻi muli, mou ʻilo e kueili. Ko e fanga kiʻi, hangē pē fanga kiʻi moa ka ʻoku iiki, ʻoku ifo atu hono kai. ʻOku mamafa hono fakatau ko ē he ngaahi falekai ko ē ʻoku fakatau ai e kueili. Kae kehe, ʻoku sio ki he hanga ʻe he ʻOtua ʻo fafanga, ko e meʻakai lelei naʻe fafanga ki he ʻOtua hono kakai ʻi toafa. Ka nau lāunga pē. Ka tau pehē mo tautolu. ʻOku ʻomai maʻu pē ʻe he ʻOtua e meʻa lelei kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau ako, ke tau maʻu mo e fakafetaʻi e ngaahi meʻa ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu. He ko hono ako kiate kitautolu, ko e ngaahi meʻa ʻoku ako kiate kitautolu ʻi he fafanga ʻe he ʻOtua ki he mā mo e kueili kinautolu ʻi toafa. ʻE tokonaki maʻu pē ʻe Sihova meʻakai maʻatautolu. ʻA ia ko ʻene aʻu e vahe 11 ko Nōmipa, naʻa nau lāunga kinautolu koeʻuhi, mahalo ko ʻenau fakakaukau pē nautolu ʻe ʻosi e meʻakai ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Nau toe tangi hake nautolu ke ʻomai haʻanau kakanoʻi manu. ʻOku nau pehē nautolu naʻa nau sai nautolu ʻi ʻIsipite. Kae kehe, talaange leva ʻe he ʻOtua, te u ʻomai e meʻakai ko eni he ʻaho kotoa pē ke mou kai ai. ʻA ia, ko e foʻi meʻa ko ē pea, ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku hanga ai ko ē ʻe Mōsese ʻo pehē ange, ʻa ia ko e ʻuhinga ke mau tāmateʻi e fanga monumanu kotoa pē, ʻaho pē ʻe ua ʻe mau kai mautolu e fanga monumanu ko ē naʻa mau ʻomai mei ʻIsipite. Pea tō e folofola ko ē ʻa e ʻOtua he veesi 23 ko ē Nōmipa vahe 11, ʻo fakanounou ko ē e nima ʻo e ʻOtua ke fai ha tokoni. Te ke sio ki ai, ʻe fakaai e folofola ʻa Sihova. ʻA ia ko e meʻa tonu ke tau fakakaukau maʻu pē ke fakangatangata pē tau sio ki he feituʻu ʻe maʻu mei ai e meʻa ke tau kai mo tau moʻui. Ka ʻoku ʻikai ke fakanounou e nima ia ʻo e ʻOtua ke fai hotau fafanga. Talamai ʻe Saame 136, ke tau fakamālōʻia ʻa Sihova, ʻoku ne foaki meʻakai ki he kakano kotoa pē. Meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaho kotoa pē, tau maʻu meʻakai, ʻaho kotoa pē, ʻoku ne foaki meʻakai ki he tokotaha. ʻOku ʻikai ko ʻetau paʻanga, ko ʻetau ivi, Sihova ʻoku ne fakaʻatā ke tau maʻu e meʻakai ko ia. Sione vahe 6, veesi 31 mo e 36, talamai ʻe Sīsū ko e mā ko ē naʻa nau kai, naʻe tangi foki e kau Siu ia, naʻe kai ʻe nautolu, ʻe heʻenau ngaahi kui e mā mana ʻi he toafa, ʻo pehē, naʻa ne foaki ange e mā mei langi ke nau kai. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ko Mōsese naʻa ne ʻange e mā ko ia ka ko ʻeku Tamai naʻa ne ʻange ʻa e mā moʻonia. ʻA ia ko e mā ia ko ē mei he langi, he ko e mā ʻa e ʻOtua, ko e tokotaha ko ē ʻoku haʻu mei langi, ke foaki moʻui ki māmani. Pea nau kole ange ki ai, ʻEiki, ʻomai muʻa e mā ko eni maʻamautolu, pea tō ai e folofola ʻa Sīsū, ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, ko e mā ʻo e moʻui ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakaai ʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau kai mo inu, ke fakatolonga ʻaki ʻetau ngaahi moʻui. ʻAlu ki he vahe 16, veesi 31 mo e 32. Naʻe hanga ʻe ʻIsileli ʻo fakahingoa e meʻa ko e mana. Ko e foʻi lea mana, mahalo pē ne ʻosi fakamatala atu kimuʻa, ko e foʻi lea faka-Hepelū pē ko hono ʻuhinga ko e man hu. Ko e hā e meʻa. Ko e foʻi fehuʻi. Ko e hā e meʻa. Naʻe ʻikai ke nau ʻilo pē ko e hā e meʻa. ʻA ia ko hono moʻoni foki, ko e talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu ko e meʻa, ko e mā ia ʻo e moʻui, ʻa ia ʻoku haʻu ki māmani ko Sīsū Kalaisi. Haʻu ki māmani ke tau kai ai ʻo maʻu moʻui. ʻIkai ngata pē maama ko eni ka ko e moʻui taʻengata. ʻOku fakamatalaʻi mai ʻo e meʻa naʻe hangē ko e tengaʻi kolianita, pea ko hono ifo naʻe hangē ko e pisikete ngaohi mei he hone. Pea naʻe tuʻutuʻuni ʻe Mōsese, ko e meʻa te nau toʻo, ko e fakafuofua meimei ko e kilo ʻe ua mo e konga ki he tokotaha ʻo e mā, two quarts of it. Ka naʻe fekau ke toʻo ha meʻa, e foʻi ʻinasi ko ia, toʻo e foʻi ʻinasi ko ia naʻa nau kai fakaʻaho, fakatolonga ia. Koeʻuhi ke fakamanatu ʻaki ʻenau kai ko ē ʻa e mā mana ʻi toafa. ʻA ia ko e meʻa pē naʻe faʻo ko ē he puha e fuakava. Ko e mā mana mo e maka tohi. Pea naʻe tuku leva ʻi tuʻa e tokotoko ko ē ʻo Mōsese ʻo ʻĒlone ko ē naʻe, ʻa ia ko ē naʻe muka, ē. Ko e lōloa ko ē ʻenau kai e mana. Naʻa nau kai pē mana ʻo aʻu ke nau toki tuku pē kai mana ʻo aʻu ki Sōsua vahe 5. Ko ʻenau teuteu ia ko ē ke nau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko Sōsua vahe 5 naʻe fai hono kamu e toʻu tangata kotoa ko ē naʻe fanauʻi ʻi toafa, kuo ʻosi ʻenau ngaahi tamai mo ʻenau ngaahi kui ʻe mate ʻi toafa. Heʻenau taʻetui ko ē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻa nau tui nautolu ki he ongoongo kovi ko ē naʻe haʻu mo e kau asiasi ko ē ʻe toko 10. ʻIkai ke nau hangē ko Kēlepi mo Sōsua. Talamai naʻa na molomolo muivaʻe kinaua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kae kehe, naʻa nau kai pē mā mana ʻo aʻu ki heʻenau hū ki he puleʻanga, ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e fakakaukau pē mo au ia. Ki he ipu ko ē, ʻa ia ko e koluke foki ia e talanoa ko ē ʻo e mohe ʻa e ʻEiki, ʻoku ipu ia ʻe ua ʻoku tāpuakiʻi ʻe Sīsū. Meʻa ʻoku ke fakatokangaʻi pe ʻikai. Ko e ipu ʻuluaki, ko e ipu ia ʻo e ʻamanaki ki he puleʻanga. ʻA ia ʻoku ʻikai ke kau ia heʻetau ʻohomohe. Tau fai pē tautolu e ipu ko ē hili ʻa e ʻohomohe naʻa ne toʻo ʻa e ipu, ko e ipu ia ʻoku tau, ko e ipu ia ʻohomohe ʻoku tau fai ko ia. Ka ko e ipu ʻuluaki ko ē naʻa ne ʻai, ko e ipu ia ʻamanaki ko ē ki he puleʻanga, ʻoku pehē ʻe Sīsū ʻia Luke vahe 22, 17 ki he 18. ʻIkai ke u toe toʻo eni ʻo vahevahe ʻiate kimoutolu. He ʻikai ke u toe inu ʻa e fua ʻo e vaine, kae ʻoua kuo aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ke fakamanatu kiate kitautolu. Ko ʻetau fai ko eni ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Tau inu kotoa pē ko e inu ʻo e fakaʻamanaki. Ko ʻetau inu ʻa e fua ʻo e vaine, tau ʻamanaki ai ki he ʻaho ko ē te tau keinanga ai mo e ʻEiki, ʻene keinangaʻanga ko ē puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tatau pē mo e fakakaukau ko ē ki he lōloa ʻenau kai mā mana, naʻa nau kai pē ʻo aʻu ke nau teu hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Te tau kai pē mo tautolu ʻa e ʻohomohe ʻa e ʻEiki, ke aʻu ke tau teu hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, he ko e kai ʻo e ʻamanaki lelei. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku faʻa ngāueʻaki ia ʻi he fakamatalaʻi ʻo e ʻohomohe ka ko e kai ʻo e ʻamanaki lelei, ko e ipu ʻo e ʻamanaki ki he puleʻanga. Talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he 2 Kolinitō vahe 11. Ko ʻetau fai, ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fai ai e sākalamēniti ʻohomohe, ʻoku tau fakahā ai ʻa e pekia ʻa Sīsū kae ʻoua ke ne toe haʻu. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu ko e ʻohomohe ʻa e ʻEiki te tau kai pē ʻo aʻu ki he toe haʻu ʻa e ʻEiki. He ko e kai ʻo e ʻamanaki ki heʻene toe haʻu. ʻA ia, ko e talanoa ia, ko ʻenau fiemaʻu meʻakai ko ē ʻi toafa, ko e fakataipe pē ia ʻo ʻetau kai ʻo Sīsū Kalaisi ko e mā ʻo e moʻui, mo inu ʻiate ia ko e vai ʻo e moʻui. Naʻe leva fiemaʻu ke fakahaofi kinautolu, ʻa ia ko ʻenau ʻuluaki feingatau ʻi toafa ko e kau ʻAmaleki. ʻA ia pē naʻe mou meaʻi pē ko e talanoa, ʻoku pehē, naʻe hanga ʻe Mōsese ʻo hiki hono tokotoko, pea mālohi ʻa ʻIsileli, ʻalu ʻa Sōsiua, ʻa ia ko Sōsiua, ko e seniale ko ē naʻe, ko e ʻuluaki seniale takitau ia ko ē ʻo Haʻa ʻIsileli. ʻAlu ia mo e kau tau, ʻo tauʻi ʻa ʻAmaleki. Kae hiki ʻe Mōsese hono nima, ʻa e tokotoko. Pea ko e taimi kotoa pē naʻe hiki ai, naʻa nau ikuna. Naʻe mamate pē nima ʻo Mōsese, ʻo nau holomui. Pea naʻe hanga leva ʻe ʻĒlone mo Hua ʻo ʻomai e fuʻu maka ʻo hili ai e nima ʻo Mōsese, ke ne puke tokotoko koeʻuhi ka nau ikuna. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko hono fakahingoa ko Sihova Nisi, ē? Ko Sihova ko ʻeku fuka, pe ko ʻeku fuka ʻa Sihova. Naʻe fakapalōmesi ai e ʻOtua ʻene fakaʻauha fakaʻaufuli ʻa ʻAmaleki he toʻu tangata kotoa pē. ʻA ia, meʻa ʻoku ʻikai ke tau toe sio ai ki ha taha mei ʻAmaleki ʻi he ʻaho ni. Kae kehe, ko e hiki hake ko ē ʻo e fuka ʻa Sihova ki he ikuna, ko hono fetongi tai pē, ko hono hiki hake ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻene hāʻele hake ki he langi. ʻOku fakamatala ki ai ʻEfesō vahe 4. Pea ʻene hāʻele hake ko ē ki he langi, naʻa ne ʻohake ai ʻe ia, fakalaka hake he ngaahi langi ʻo ke ne fakakakato e meʻa kotoa pē, ka ne foaki ai kiate kitautolu, kau ʻaposetolo, kau palōfita, kau ʻevangeliō, kau faiako, kau faifekau, pea mo e kau akonaki, koeʻuhi ke nau hanga ʻo fakanaunauʻi ʻa e kakai lotu ki he ngāue kotoa pē ʻo e kosipeli, langa hake ʻa e sino ʻo Kalaisi, kae ʻoua kuo tau aʻusia ʻa e tui taha, ʻa ia ko e ʻilo taha ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻo tau fakamatuʻotuʻa ʻi ai koeʻuhi, he ko e pehē ʻe Paula, ko ʻetau tupu ko ē ʻoku fai, ko e ʻalu hake ʻa Kalaisi, hakeakiʻi ko ē ʻa Kalaisi, hiki hake ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ikuna ʻIsileli. Koeʻuhi ʻomai ai kiate kitautolu ʻa e fakanaunauʻi ai e kau faifekau, kau faiako, kau ʻevangeliō, ke nau langa hake e siasi ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ke tau tupu ki he tui taha, talamai leva ʻe Paula, ko hono ʻuhinga ke ʻoua kei feʻaveaki kitautolu he ngaahi matangi fakaakonaki kotoa pē. Fakaʻilonga ʻetau matuʻotuʻa, ʻoku tau tuʻu maʻu he akonaki ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke tau malele holo pē he malele holo e ngaahi tukufakaholo fakasiasi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē kiate kitautolu e feingatau ko eni, ko e ʻuluaki feingatau eni ʻa Siosiua, haʻa ʻIsileli, pea mo hono ngaahi fili. Ko e ʻuhinga ko ē ʻo e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamalaʻiaʻi ʻa ʻAmaleki. Pea ʻoku fakaʻuta ange ko e toki hū mai pē eni e kau pōpula ki tuʻa mei he nofo pōpula, teʻeki ke nau poto nautolu he tau, teʻeki ke nau ʻilo nautolu pe ko e hā e tau. ʻOhofi nautolu ʻe ʻAmaleki. ʻA ia, teʻeki ke nau poto he tau, nau kei vaivai. ʻOku mahino ko ʻetau feingatau ʻoku pehē. ʻOku ʻohofi maʻu pē tautolu he fili he taimi ʻoku tau kei vaivai ai, taimi ʻoku ne ʻilo ai e fili te ne lavaʻi kitautolu. Ka ko e talamai ʻe Paula ʻEfesō vahe 6 kiate kitautolu, ke tau ʻai e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke tau lava ʻo tuʻu he ʻaho ʻo e kovi. Tau mateuteu he meʻa kotoa pē, ke tau lava ʻo tuʻu. ʻA ia ko e moʻoni foki, kapau te ke fakakaukau ki he meʻatau ko ē, mahafu kotoa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻai. ʻOku ʻi ai e ongo tefitoʻi mahafu ʻe ua ʻoku mahuʻinga. ʻUluaki ko e pā ʻo e tui. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Paula ko e meʻa ʻoku tau matatali ʻaki e ngaahi ngahau vela kotoa pē ʻa e tēvolo. ʻOku faʻa foki e tēvolo ʻo feinga ke toʻo ʻetau tui. ʻŌ, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamolemole hoʻo angahala. ʻŌ, sefu ka koe, ko e fiha ena hoʻo toutou hinga pē, ē? Haʻu e tēvolo ʻo feinga ke toʻo ʻetau falala, fakamolemole angahala ʻa e ʻEiki. ʻA ia ko e pā ʻo e tui, ʻoku tau fokotuʻu ʻaki ʻo pehē, ʻio, moʻoni pē hoʻo lau ʻa e tēvolo. Ka kuo fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻeku fakamolemole, ʻoku ngāue ʻiate au. ʻIo, ʻoku ou vaivai pē au ka te u toe tuʻu, he ʻoku ngāue hoku ʻEiki ʻiate au. ʻA ia, ko e fakakaukau ia ko ē, ko ʻetau feingatau ia, tau fehangahangai mo e fili fītaʻa ko eni. Ka ʻoku tau maʻu e ongo meʻa ko ē, ko e pā ʻo e tui, mo e heletā ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ke ako maʻuloto e folofola hotau ʻOtua. Ē? Ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui, ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, neongo te ne mate, te ne moʻui pē. Saame 34, veesi 19, ʻoku lahi pē ngaahi vaivaiʻanga ia, e ngaahi mamahi ʻo e angatonu, kae fakahaofi kinautolu mei ai kotoa pē ʻe he ʻEiki. ʻA ia, ʻoku lahi pē ngaahi meʻa ke tau ako, pē ngaahi folofola ʻa e ʻOtua ke pukepuke ʻaki kitautolu he taimi ʻoku fai ai ʻetau feingatau. Ko e hoko, naʻe mahino pē ʻoku nau fiemaʻu ha kau tokoni kia Mōsese, tautefito kia Mōsese. ʻA ia, ko e fakafeʻiloaki mai eni ʻa Setelō, e tamai ʻi he mali ʻa Mōsese. Ko e tamai ʻi he mali ʻo Mōsese. Naʻa ku taulaki toafa. Pea hanga ʻe Mōsese ʻo fakamatala kia Setelō ʻa e meʻa kotoa pē kuo fai ʻe he ʻOtua ʻo ke ne hanga ʻo fakahaofi mai kinautolu mei ʻIsipite. Pea lea leva ai ʻa Setelō ʻo pehē, ke mālōʻia ai pē ʻa e ʻEiki, kuo ne fakahaofi kimoutolu mei he mafai ʻo e kau ʻIsipite, mei he mafai ʻo Felo, ne fakahaofi kimoutolu mei he fuʻu māfimafi ko ē ʻo ʻIsipite. Pea ʻoku ou ʻilo eni, ko e ʻOtua, ʻoku lahi ange, ko e ʻEiki, ʻoku lahi ange ia he ngaahi ʻotua kotoa pē, Ko e ngaahi mana kuo ne fai ki haʻa ʻIsipite. ʻA ia naʻa nau fakafielahi ʻaki ki ʻIsileli. ʻA ia ko e fakamālō ʻa ʻEsetelo he fakamoʻui kuo fai ʻe he ʻOtua, ʻe he ʻEiki, ʻe Sihova, ki hono kakai. ʻOku pehē pē mo ʻetau fakamālō ʻa kitautolu. Pehē ʻe Paula Kolose vahe 1 veesi 12 mo e 13, ke tau fakamālō mo tautolu ki he Tamai, ʻa ia kuo ne hanga ʻo ʻai kitautolu ke tau taau, ke tau maʻu ʻinasi ʻi he tofiʻa ʻo e faʻahinga tapu ʻi he maama. He kuo ne fakahaofi kitautolu, kuo ne hiki kitautolu, kuo ne hamusi kitautolu mei he pule ʻa poʻuli, ʻo ne ʻave kitautolu ki he puleʻanga hono ʻAlo ʻofaʻanga. ʻA ia ko e fakamālō ʻa ʻEsetelo he fakamoʻui ʻo ʻIsileli, fakamālō kitautolu ia, hono hiki kitautolu he ʻOtua. ʻA ia ko e fakamālō ʻa ʻEsetelo naʻe ʻikai ke kau ia ai. Ka fakamālō ʻa tautolu ia, he ʻoku fai he ʻOtua ia maʻatautolu ʻa e fakamoʻui, ne hiki kitautolu mei he pule ʻa poʻuli ki he puleʻanga ʻo hono ʻAlo ʻofaʻanga. Pea sio ʻa ʻEsetelo he ʻaho hono hoko ki he anga ko ē ʻo e founga ko ē hono tauhi ʻe Mōsese ʻa e kakai. ʻA ia tuʻu pongipongi ʻa Mōsese ʻo haʻu e kakai fakaʻotu mai ʻomi ʻenau ngaahi meʻa ke fakamaau ʻe Mōsese. Pea talaange leva ʻe ʻEsetelo, ke u ʻoatu ha ngaahi faleʻi kiate koe, ʻiate koe ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke ke tuʻu koe ʻo fakafofonga ʻa e kakai ki he ʻOtua. Kae ke hanga ʻo akoʻi ha kau tangata. Kau tangata ʻoku ala falalaʻanga, kau tangata te nau fehiʻa ki hono mioʻi, ki he totongi, ke mioʻi e fakamaau totonu. Pea ke hanga ʻo vahevahe kinautolu ke nau hoko ko e kau pule ʻo e toko 1000, mo e toko 100, mo e toko 50, mo e toko 10. Ke nau fai ʻe nautolu e fakamaau e kakai he taimi kotoa pē. ʻOku ui e fakakaukau ko eni ko e pilinikipi ʻa ʻEsetelo. Pe ko e Jethro Principle, ē? Pilinikipi, e foʻi lea fakatonga ē ko ʻa Molitoni ki he principle. Ko e pilinikipi ʻa ʻEsetelo. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ko e fakakaukau ʻa ʻEsetelo, ke vahevahe fatongia, he te tau mate kitautolu he fai tokotaha e ngāue. Ē, ko e meʻa mahuʻinga eni heʻetau ngāue fakafaifekau, ngāue fakalotu. Mahuʻinga ke ke hanga ʻo ʻai ha kau sio ha kau tangata falalaʻanga. Vahevahe ki ai e ngaahi fatongia ʻoku ke fai koeʻuhi ke te ke toʻo tokotaha pē ngaahi fatongia. He moʻoni ʻa ʻEsetelo, faifai pē pea te ke helaʻia, te ke mangu molū, pe ko e molū maea, ē? Hono ngaohi kitautolu e ngaahi fatongia. Sai, Sīsū, naʻa ne ui ʻene kau ʻaposetolo, fakakaukau ki heʻene kau ʻaposetolo ke nau nofo mo ia, pea ke toki fekau atu kinautolu ke nau ō ʻo malanga ʻaki e kosipeli, pea ke ʻai ke nau maʻu e mafai ke kapusi e kau tēvolo. ʻA ia, naʻa mo Sīsū naʻa ne ʻilo, fatongia ko eni ʻoku fiemaʻu ha kakai ke nau kau fakataha. Pea naʻa ne pehē kiate kinautolu ko ē naʻa ne fili, ʻe ʻi ai e ʻaho te mou hoko ai, ʻia Luke vahe 22, te mou hoko kimoutolu, te mou kai heʻeku tēpile, ka ko kimoutolu te mou nofo he ngaahi taloni ke fakamaau ʻa e matakali ʻe 12 ʻo ʻIsileli. ʻA ia ko e kau ʻaposetolo, te nau fai ʻe nautolu, ʻe nau kau mo nautolu hono fakamāua ʻo kitautolu e kakai ʻa e ʻOtua, ngaahi matakali ʻo ʻIsileli, fuakau foki kitautolu ki ai, ko e meʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ngata ai, ko e pilinikipi ai pē ʻa ʻEsetelo ē, naʻe maʻu e kau ʻaposetolo ʻo fai ʻaki hono ʻuluaki fili e fuofua kau faifekau ʻo e siasi, ʻa e foʻi toko fitu. Manatuʻi ko e ʻuhinga foki e meʻa he naʻe ko e tefitoʻi fatongia mamafa ʻe ua ʻo e siasi, pea ʻoku kei pehē pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e ʻuluaki ko e tufa e folofola, ko hono ua ko e tufa e tokoni ki he kau masiva. Ko e siasi kotoa pē ʻoku fakaʻaposetolo, pe ko e siasi ʻoku ne tauhi e tukufakaholo fakaʻaposetolo, ʻoku totonu ke hā e ongo foʻi meʻa mahuʻinga ko ia ʻe ua. Ko e ongo fatongia mamafa fakaʻaposetolo ia ʻo e siasi. Ko e tufa e folofola, mo e tufa tokoni ki he kau masiva. Kae kehe, naʻe lāunga e niʻihi ʻo e kau uitou, naʻe ʻikai ke aʻu ange e tufa tokoni kiate kinautolu, kau uitou ia kau Hepelū, pea tupu ai e fakakaukau ʻa e kau ʻaposetolo, mou fili mai muʻa ha kau tangata fonu Laumālie Māʻoniʻoni, ke nau nofo kinautolu ki he tufa tokoni, ka mau nofo taha kimautolu ki he tufa e folofola mo e lotu hūfia. Ko e ongo foʻi meʻa mahuʻinga ia kiate kitautolu, ngaahi fatongia fakaʻaposetolo. Hūfia ʻa hono teu ʻo e malanga. Lau mo lotu, lau mo lotu. Manatuʻi ko e meʻa naʻa tau sio ko ē ki ai heʻetau lēsoni ko ē fakaʻuhinga fakalaumālie ʻo e Tohi Tapu. Ē, kae kehe. Naʻe fili leva e foʻi toko fitu ko ē, ʻa ia ko hono tangata ʻiloa taha, ko e ongo tangata ʻiloa ko ē foʻi toko fitu ko ia, ko e tangata ʻevangeliō ko Filipe, pea mo Sitīveni. ʻA ia ko Sitīveni, ko e ʻuluaki ʻevangeliō ia ko ē, ka ko e ʻuluaki, ʻio, ko e ʻuluaki ʻevangeliō ia, ka ko e ʻuluaki maʻata ia ʻa e siasi. Ē? Ka ko e sio ko e fakakaukau hono fili, ko e fakakaukau pē ia ko e pilinikipi ʻa ʻEsetelo. ke nau kau fakataha ʻi he fakahoko e fatongia e siasi fakaʻaposetolo, ko e tufa e folofola, mo e tufa e tokoni. Ko e meʻa ke fakamahino moutolu e ngaahi siasi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hamou vaʻa tufa tokoni. ʻOku ʻikai ke mou lava tufa tokoni ki he kakai masiva mei tuʻa, siʻi kau masiva pē ko ē e siasi. Naʻa mo tautolu ko eni ʻoku nofo he ngaahi siasi muli ni, ʻi ai pē siʻi kakai ʻoku nau fiemaʻu ngaahi tokoni. Ki heʻenau anga ʻenau nofo, faingataʻa fakapaʻanga, fakaʻekonōmika. Pea ʻoku tonu ke ʻi ai hotau fatongia tautolu e siasi, ke tau sio ki ai, siʻi kau masiva ʻo e siasi, pea fokotuʻu ha kau tangata ke nau fai e tufa tokoni ko ia. ʻOku ou tui au ia ko e fatongia ʻe fuʻu lahi ia ke ʻai ʻe tautolu pē ko eni kau faifekau, ʻe ha kau tangata kuo ala falalaʻanga ke nau fai e ngāue ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e sio e fatongia ko ē ʻoku ui ko ē pehē Paula ʻia Tīmote. Ke fili ha kau tangata ala falalaʻanga, koeʻuhi ke nau hoko mo kinautolu ko e kau faiako ʻo e folofola. ʻA ia, ko e pilinikipi ai pē ia ko ē ʻa Setelo. Ke fokotuʻu ha kau tangata, ke nau tokoni, ke nau faiakoʻi ʻo e folofola. ʻA ia ka ko e ʻuhinga foki ʻa e fakakaukau ia ko eni ʻa Paula kia Tīmote, ki he kahaʻu. Ke ne hanga he kahaʻu, ko e nofo ʻa Tīmote ʻo fai hono akoʻi e folofola, pea ne akoʻi ha kau tangata, ke nau hoko atu ʻa hono malangaʻi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Sai, ko e talanoa ia, ko e talanoa hono tolu ia, ko e talanoa ia ko e tataki toafa. Ka ʻoku leva ke talanoa ko ʻenau fetaulaki eni mo e ʻOtua. Ko ʻenau fetaulaki mo e ʻOtua, naʻe fai ia ʻi Sainai. ʻA ia, ʻEkisoto vahe 19 veesi 4 mo e 6, folofola ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Kuo nau sio ke ne hanga ʻo ʻomi kinautolu, ʻa ia ko ʻene fakamatala pē naʻa ku hanga ʻo fua mai kimoutolu ʻi he kapakau ʻo e ʻīkale ʻo ʻomi kimoutolu kiate au. Ko ia, kapau te mou tokanga ke tauhi ʻeku ngaahi fuakava mo e folofola, te mou hoko kimoutolu ko ʻeku koloa kānokato, pe ko ʻeku mataʻikoloa. ʻA ia ko e fuakava ʻa e ʻOtua kapau te nau hokohoko atu ʻenau tauhi ʻene folofola. ʻUluaki Pita vahe 2 veesi 9 mo e 10, ʻoku lau kitautolu ko eni kakai ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e koloa kānokato. Ko kitautolu ko e kakai fili, ko e tuʻunga taulaʻeiki tapu, ko e kakai tapu ʻa e ʻOtua, ko e mataʻikoloa ʻa e ʻOtua, people for his possession. Koeʻuhi ke tau fakamatala ʻa e ngaahi lelei ʻo e ʻOtua, kuo ne ui kitautolu mei he poʻuli ki heʻene maama fakaofo. Naʻe ʻikai ke lau kitautolu ko e kakai kimuʻa, tau hoko ko ʻene kakai. ʻA ia, ko e meʻa ko ē naʻe tala ko ē, ko e lakanga ko ē naʻe tuku ko ē he ʻOtua ko ē ki ʻIsileli ke nau maʻu, ʻoku ʻomi ia mo ia kia kitautolu ʻi he ʻaho ni. Manatuʻi ʻoku ʻatu pē tautolu ʻo fakakau ki ʻIsileli. Loma vahe 11, tonu ke pukepuke maʻu pē ia, ʻoku ʻikai ke tau fetongi ʻe tautolu ʻa ʻIsileli. ʻOku ʻatu kitautolu ʻo fakakau ki ʻIsileli ke tau ʻinasi ʻi he lakanga ko ē naʻe vaheʻi mo ʻIsileli ko e koloa kānokato ʻa e ʻOtua. Pea fekau leva he ʻOtua ʻa Mōsese ke teuteuʻi e kakai ke nau fetaulaki. ʻA ia naʻe pau ke fō honau kofu, fakamaʻa kinautolu ko e ʻaho hono tolu, ʻe hāʻele mai e ʻOtua ʻi Sainai ke nau fetaulaki mo hono kakai ke nau mamata kiate ia. ʻA ia, ko hono fakamaʻa, fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu ʻo teu ki he ʻaho hono tolu, ke nau feʻiloaki mo e ʻOtua. Ko hono fetongi taipe, ʻe fakakau ko ē kuo fakamaʻa kitautolu ʻe he toetuʻu ʻa Kalaisi. Ha taha ke fakamālōʻia, ko e ʻOtua mo e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko e meʻa ʻi heʻene meesi, lahi ʻene meesi, kuo ne ngaohi kitautolu, kuo ne fanauʻi foʻou kitautolu ki he ʻamanaki ʻoku moʻui, ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa nau ō kinautolu, ʻe fakamaʻa kinautolu he teuteu ke nau feʻiloaki mo honau ʻOtua. Ko tautolu, kuo ngaohi fakatupu foʻou kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko e meʻa ʻi heʻene toetuʻu ki ha ʻamanaki moʻui. Te tau maʻu e tofiʻa taʻeʻauha, taʻemele, taʻemae ko ē, palōmesi mai kiate kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he langi. ʻEkisoto vahe 19 leva veesi 16, naʻe hifo leva e ʻOtua ʻo nau feʻiloaki mo ʻIsileli. Ko e meʻa mahuʻinga ko e ʻaho ko eni ʻoku ui ia ʻi he Fuakava Motuʻa ko e ʻaho ʻo e siasi, pe ko e ʻaho ʻo e fakataha. ʻA e ʻaho ko ē naʻa nau fetaulaki mo e ʻOtua. Ko e meʻa mahuʻinga, ko e meʻa mahuʻinga taha ʻenau fetaulaki mo e ʻOtua, naʻe ʻikai ke nau sio nautolu ki ha fōtunga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e lau ko ē ʻa e Māmonga, ko e sino kehe ʻo e Tamai, tapu mo ia. Naʻe ʻikai ke nau sio ki ha fōtunga. Naʻa nau fetaulaki pē mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Pea kiate au ko e ʻuhinga ia ʻo e siasi. Ko e hā e siasi? Ko e siasi, ko e fakataha mai ʻa e kakai ʻo e ʻOtua, ke fetaulaki mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. ʻA ia ko e kakai ʻa e ʻOtua, kakai kuo ne huhuʻi mei ʻIsipite, kakai kuo ne huhuʻi ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻaho ko ē ʻoku tau fakataha, ko ʻetau fakataha mai ʻa e siasi, ko e siasi, fakataha mai ke tau fetaulaki mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. ʻA ia, tonu ke fakakaukau pē he, ki he taimi kotoa pē tau fakataha ai heni. Manatuʻi ko e foki siasi fakalangi ia, ko e talanoa ki ai ʻa Hepelū vahe 12, veesi 18 ki he 24. ʻOku hanga ʻe Hepelū ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e ʻaho ʻo e siasi ko ē naʻe hoko ʻi toafa, mo e ʻaho ʻo e siasi ko ē ʻoku hoko kiate kitautolu he ʻaho ni ʻia Kalaisi. Ko e ʻaho ko ē ʻo e siasi ʻi toafa naʻe fakailifia. Naʻe manavahē e kakai. Naʻe ʻikai ke nau lava nautolu ʻo ʻunuʻunu atu ke ofi ki he moʻunga. He naʻe tuʻutuʻuni ʻe tāmateʻi e kakai kotoa pē pe ko ha manu ʻe ofi ki he moʻunga ko ē naʻe hifo ai ʻa Sihova, ʻa e ʻao mo e afi fakaʻauha. Ka ko e ʻaho ni ē, talamai ʻe Hepelū kiate kitautolu, kuo tau ʻunuʻunu atu kitautolu ki moʻunga Saione. ʻA ia ko moʻunga Sainai ē, ʻaho ʻo e siasi ʻi toafa, ko moʻunga Saione eni ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi ʻi he ʻaho ni. Tuʻu ai Sīsū Kalaisi, nofo fakataha ki ai e kolo ʻo e ʻOtua moʻui, tau kau fakataha mo e kau māʻoniʻoni kotoa pē, talu mei muʻa meia ʻĀtama, ʻo tau kau kitautolu ki he siasi ʻo e ngaahi ʻuluaki foha. Kuo tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui ʻi he langi. Pea mo e taʻataʻa ʻoku lea ʻo lelei hake ʻia ʻĒpeli, he ʻoku lea ia ke fakamolemoleʻi kitautolu. ʻA ia, ko e siasi ʻo e Fuakava Motuʻa, naʻa nau haʻu ke feʻiloaki mo e ʻOtua heʻene folofola. Ko tautolu e siasi ʻo e Fuakava Foʻou ko ē kuo fakamaʻu ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ʻunuʻunu atu tautolu ʻo nofo. ʻA ia, tau siasi maʻu pē tautolu ki langi he taimi kotoa pē. Taimi kotoa pē ʻoku ʻikai ke tau siasi ai ʻi māmani, tau fakataha mo e kiʻi kāingalotu ko ē ʻi māmani, ʻoku tau siasi tautolu ki langi. Ko e siasi moʻoni ia. Ko e siasi ia ʻo e kakai kotoa pē ʻoku tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e siasi kotoa pē ʻi māmani, ko hono fakatātā ʻi tuʻasino pē, he ʻoku ʻi ai e kakai ia he fanga kiʻi fakatahaʻanga ko eni ʻoku tau kau ki ai he Sāpate pe ko e ngaahi ʻaho ngofua ko ē ʻoku tau fakataha ai. ʻOku teʻeki ai ke nau tui nautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e siasi hā mai ia. ʻOku kau fakataha e kakai kuo tui kia Kalaisi, mo e kakai ʻoku teʻeki ai tui ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fanauʻi foʻou ʻenau moʻui. Ko e siasi taʻehāmai, ko e siasi ʻo e kakai kuo tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou pehē ko e siasi moʻoni taha ia. ʻOku ʻikai ko e Māmonga. Ka ko e siasi ko ē ʻo e kakai, nau kau ki he siasi taʻehāmai. Kae kehe, ko e folofola leva ʻa e ʻOtua naʻa nau fetaulaki mo ia, talamai ʻe ʻEkisoto vahe 20 veesi ʻuluaki mo e ua, naʻe folofola ʻaki mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi lea ko eni: Ko au, Sihova ko ho ʻOtua, ko au naʻa ku ʻomai koe mei he fonua ko ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke manatuʻi e meʻa ko eni. Ko e fekau ʻe 10, ko e fakahinohino ia ki he moʻui ʻa e kakai kuo huhuʻi. ʻOku ʻikai ko e fakahinohino ia ke toki fai ʻaki hotau fakamoʻui, ke ke fai ki he foʻi lao ʻe 10 ko eni ka ke moʻui. Mole ke mamaʻo. Ko e fakahinohino ia ki he moʻui ʻa e kakai kuo ʻosi huhuʻi ia. Naʻe ʻuhinga pē ʻe ʻOtua ia, ke tatau pē ʻo ki he ʻaho ni. Ko ʻene huhuʻi kitautolu, ke tau mateakiʻi ʻene folofola, ke tau moʻui ʻaki ʻene folofola. ʻA ia ko hono fakatātā tefito e fekau ʻe 10 ʻi he Fuakava Motuʻa. Ka manatuʻi foki ko e Fuakava Foʻou ko e ʻomai pē ʻo e lao ko ē ʻo tohi ki hotau loto, ke tau moʻui ʻaki. Talamai leva ʻe tautolu ʻe Taitusi vahe 2 veesi 11 ki he 14. Sīsū Kalaisi ko e kelesi ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻomai fakamoʻui pea ne ngaohi kitautolu ke tau fakafisi fakaʻotuamate mo e anga fakamaama ko eni, ka tau moʻui anga fakalotu, anga fakamaʻumaʻu he lolotonga ʻetau tatali ke toe hā mai hotau ʻEiki Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ne foaki ʻe ia ia, ke ne hanga ʻo huhuʻi kitautolu mei he maumau lao, ke tau hoko ko hono kakai tonu ʻoʻona, ʻoku tau mateakiʻi e ngāue lelei kotoa pē. Sio? Fakakaukau tatau pē. Huhuʻi kitautolu ke mateakiʻi e ngāue lelei kotoa pē. Ko e ngāue lelei ke tau toki maʻu ai e huhuʻi. Ko e huhuʻi ke tau ngāue lelei ai. Sio? He ko hono huhuʻi pē kitautolu kuo tau maʻu e moʻui. Pea ko e folofola leva ʻa Sihova he fekau ʻe 10, ʻa ē. Ke manatuʻi naʻe ʻikai ke nau lava nautolu ʻo tauhi ki ai ʻi he Fuakava Motuʻa pea ko hono ʻuhinga e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. He ko e lao ia ko e fakaʻilo angahala pē. Talamai leva ʻe Filipai kiate kitautolu, kitautolu ē ko eni kuo tau haʻu ʻo maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki. ʻOku ʻomi ai ʻe he ʻOtua ia kiate kitautolu ʻa e mafai mo e loto fie talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke maʻu ia he lao ko ē naʻe tohi maka he Fuakava Motuʻa. ʻA e mafai pe ko e ivi ke talangofua ʻaki, pea mo e loto ke talangofua ʻaki. Ka ʻi he Fuakava Foʻou ko ē kuo fakamaʻu ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻoku ʻomi ai ki loto kiate kitautolu ia ʻa e mafai ko ia, ʻa e mālohi ke tau talangofua ki he ʻOtua, pea ʻikai ke ngata ai, ka ke tau loto ʻaki ke talangofua ki hotau ʻOtua ʻi heʻene folofola. ʻEkisoto vahe 20 veesi 18 ki he 20 leva ia. Ilifia e kakai ʻenau fanongo ki he ʻOtua pea nau kole ange kia Mōsese, ʻoua muʻa ʻe toe folofola mai ʻOtua ka ke lea mai pē koe. Pea naʻe tali ia ʻe he ʻOtua pea ko e kamataʻanga ia e holonga fakapalōfita ko ē Fuakava Motuʻa. Ko e kole ko ē ʻa e kakai ke ʻoua toe folofola mai ʻOtua kae lea mai pē palōfita. Talaange leva ʻe he ʻOtua kia Mōsese, te u hanga ʻo fokotuʻu ha palōfita hangē ko koe, ke lea ki he kakai, pea ko ia ko ē ʻe talangofua ki ai ʻe moʻui, ko ia ʻe talangataʻa ki ai ʻe tautea. Ko e tupuʻanga e kau palōfita ʻo ʻIsileli ʻoku nau tuʻu ʻi he tuʻunga ʻo e ʻOtua ʻo lea ki he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ko e fatongia fakapalōfita naʻa nau fekumi ke nau ʻilo ʻa e ngaahi mamahi ʻa Kalaisi mo e langilangi ko ē, ʻa ia ko ē te ne maʻu mei ai. Pea naʻe fakahā ange kiate kinautolu. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo nautolu e meʻa, ʻikai ke nau aʻusia ʻe nautolu e meʻa ko ia. Ka ko kitautolu ia ko eni, te tau toki aʻusia ʻa e moʻoni meʻa ko ē naʻa nau tuʻu he Fuakava Motuʻa ʻo lea ʻo fekauʻaki mo ia. Tā ko ʻenau meʻa naʻe fai ko hono malangaʻi ʻo e teu ʻo e mamahi ʻa Kalaisi, pea mo e ngaahi langilangi ko ē te ne aʻusia, ʻa eni ʻoku tau ʻilo kitautolu he ʻaho ni mei he kosipeli. ʻI ai leva mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni, tuʻutuʻuni e nofo pōpula. Mahuʻinga pē faka-Tonga foki ke tau kave kovi e kakai ʻo pehē ko tautolu e kau Kalisitiane naʻa tau poupou ke fakapōpula. Kehekehe ʻaupito e talanoa ʻi he nofo pōpula e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou, mo e fakapōpula ko ē naʻe fai ki he kau nika ʻAmelika, ʻAfilika ko ē ʻi ʻAmelika. He ko e fakapōpula ko ē, ko e fakapōpula ē naʻe ʻikai ko e tāmateʻi e kakai. Ka ko e tuʻutuʻuni ko ē e kau pōpula ko ē Fuakava Motuʻa, naʻe tuʻutuʻuni ke ngāue fakataimi pē. ʻOsi e taʻu ʻe ono, kapau ke tukuange e taʻu 67 ke ʻalu ia, tauʻatāina. Kapau ʻe toki fie nofo, pea nofo. Pea naʻe ʻi ai mo e tuʻutuʻuni ʻe taha, kapau ʻe hola mai ha pōpula kiate koe ʻo ke maʻu, ʻe ʻikai te ke ngofua ke toe fakafoki ia ki hono ʻeiki. ʻA ia foki ʻoku mahino, ko e ʻuhinga ʻene hola ko hono ngaohikoviʻi ia. Ko e sio, ʻa ia ko e fakapōpula e Tohi Tapu, kehekehe ʻaupito mei he fakapōpula ko eni ʻoku tukuakiʻi koviʻi kitautolu, ʻo pehē ko tautolu e Tohi Tapu naʻa tau poupou ke fakapōpula ko ē, ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻi ʻAmelika, ʻAmelika mo Pilitānia mo e ngaahi fonua ko ē. Mou manatuʻi pē ko e kau Kalisitiane, William Wilberforce, ko nautolu naʻa nau taukaveʻi ko ē ke fakangata e nofo pōpula. Naʻe ʻikai ke fai ia ʻe ha taha fakapolitikale pe ko ha taha taʻetuiʻotua, ko e kakai Kalisitiane pē mo e kakai ʻoku nau tui e Tohi Tapu naʻa nau fai e ngāue ko ē. Kae kehe, naʻa mo Kolose vahe 3 veesi 22 ki he 25, ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ka tau ka ngāue ki hatau ʻeiki. Hangē ko hoʻomou ngāue ko ē ʻoku fai e ngaahi ngāueʻanga. ʻOua ʻe fai pē ke sio mai e tangata, ka mou ngāue fengāue ki ai ko e ngāue ki he ʻEiki. Ko e lao ē ʻo e sāuni, ʻa e mata ki he mata, nifo ki he nifo, nima ki he nima, vaʻe ki he vaʻe. Ko e makatuʻunga ē ʻo e fakamaau totonu he lao ʻa māmani kātoa. Ko e fakaʻamu ʻe tatau pē tautea mo e hia naʻe fai. Mata ki he mata, nifo ki he nifo. Talamai leva ʻe Sīsū kiate kitautolu, naʻa mou fanongo ki he pehē ko e mata ki he mata, nifo ki he nifo. Ka kapau ʻe hanga ʻe ha taha ʻo sipiʻi ho kouʻahe ko ē, ui ki ai ho kouʻahe taha. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē, kapau ʻe fakatangaʻi kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau toe fakafepaki kitautolu. Tau fiefia pē kitautolu, fakatangaʻi kitautolu he lahi ʻa ʻetau totongi he langi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ki he tau. ʻOku ʻi ai pē ʻaho ke tau, mo e ʻaho ke melino. ʻE talanoa ki ai e Tohi Tapu. ʻOku ʻuhinga pē kiate kitautolu, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e fulihi e kouʻahe taha, ʻa ia ko e kouʻahe ʻe ua. Kouʻahe ko ē ka taaʻi, kouʻahe ko ē fulihi ia ki ai ke fakamahino pē ʻoku tau fakafalala ʻetau moʻui ki hotau ʻOtua. Ko e mo e lao ki he kaihaʻa. Ko e kapau te ke kaihaʻa, te ke totongi ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke kaihaʻa, ʻo liunga ua, liunga tolu, ē? Talamai kiate kitautolu ʻe Paula ʻEfesō vahe 4, ke ʻoua ʻe kaihaʻa he kaihaʻa, ka ne ngāue mālohi ke maʻu ha meʻa, ke ne ʻofa ʻaki e masiva. Sio ki heʻetau fetongi ko ē Kalisitiane, fakatātā pē ko e kaihaʻa ʻi he Fuakava Motuʻa. Fetongi ʻaki ia, te ngāue mālohi ke maʻu ha meʻa ke ʻofa ʻaki e masiva. Ko e mo e lao ki he, kapau ʻe hanga ʻe he tangata ia ʻo mohe ha tangata mo ha fefine tāupoʻou naʻe teu ke mali, kuo pau ke ne mali mo ia. Ka ʻoku akonakiʻi kitautolu ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 6 ke tau hola mei he feʻauaki. ʻEkisoto vahe 22 veesi 20, ko e lao ko ē ki he tauhi ʻaitoli. ʻA ia naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe he ʻOtua ia, ʻe ʻi ai hono kakai ʻoku nau tauhi ʻaitoli. Talamai ʻe Paula ko ʻetau ʻaitoli ʻoku tole mānumanu. Ko e mānumanu ko e tauhi ʻaitoli tofu pē. Kapau te ke fakakaukau ki ai, ko e fakakaukau ko e mānumanu ʻoku pehē, kapau pē ʻe toe lahi ange ʻeku paʻanga, kapau pē ʻe toe lahi ange ʻeku fale, kapau pē ʻe toe lahi ange ʻeku koloa, ko e fakakaukau e mānumanu. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻa e tauhi ʻaitoli. ʻEkisoto vahe 23, veesi 2 mo e 3, ko e tuʻutuʻuni, ko e tuʻutuʻuni ke filifilimānako, ʻoku ʻasi mai mei he siasi ko ē naʻe tohi ki ai ʻa Sēmisi, naʻa nau filifilimānako. ʻA ia ka haʻu ha taha tuʻumālie pea nau ʻave ʻenautolu ki muʻa, ka haʻu ha taha masiva pea tuku pē ke nofo ʻi lalo hē. Ka naʻe akonaki ʻa Sēmisi ʻo pehē, ka haʻu ha taha ʻoku masiva fiekaia pea tau ʻange ha meʻa ke kai, ʻange ha meʻa ke kafu. Ko e fakamoʻoni ia ki he moʻui ʻetau tui, ʻetau ʻofa ki he kau masiva. He ʻoku tau filifilimānako pē kitautolu ʻi he siasi, ʻo tau iku ʻofa pē tautolu ki he kakai ʻoku maʻu ʻenau meʻa ʻanautolu. Ko e mo e lao ki he kau muli. ʻE ʻikai ke nau hanga fakaehaua ha taha muli, naʻa nau nofo muli. Talamai ʻe Hepelū vahe 13, ke tau ʻofa, talitali, tau talitali kakai muli, haʻu kau folau, mo e meʻa pehē, he ko e hangē ko ʻEpalahame naʻa ne talitali ʻe ia ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻutuʻuni ia ki he Sāpate. Manatuʻi ko e ʻuhinga ʻetau tauhi ʻe tautolu e Sāpate, Hepelū vahe 4, koeʻuhi ke fakamanatu kiate kitautolu e mālōlōʻanga fakasāpate ko ē kuo teu ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Ē? Ko e ʻEkisoto vahe 23, veesi 14 ki he 17, ko e tuʻutuʻuni ki he kau tangata, kuo pau ke nau hā tuʻo tolu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua he taʻu kotoa pē, ʻi he kātoanga Pāsova, kātoanga e utu taʻu pe ko e lau uike, mo e kātoanga ko ē nofo fale louʻakau. ʻI he kātoanga ʻe tolu pau ke nau hā e kau tangata he ʻao ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe Paula ʻia Tīmote kiate kitautolu, ko tautolu e kau tangata, tau tuʻu hake ʻo hiki hotau nima ʻo fai e lotu. ʻOua te tau hiki hotau nima ke fai ʻaki e tā mo e fakakikihi. Ka tau hiki hotau nima ke fai e lotu. Hotau ngaahi fāmili ke tataki, hotau ngaahi fāmili, fakafāmili, ke tataki e siasi he lotu hūfia. He ʻoku hangē eni e taimi ni ia ko e lotu hūfia ko e meʻa pē ia ʻa e finemātuʻa. Tonu ke tau tuʻu kau tangata ʻo mau taki e ngaahi meʻa ko ia. He ko tautolu ia fiemaʻu ke tau hā ʻi he ʻOtua. ʻE fiemaʻu ke hā tuʻo tolu he taʻu, ka ko eni te tau lava toutou hā he ʻao ʻo e ʻOtua ʻo faʻa atu ʻetau ngaahi lotu. Mahuʻinga ke fakaongo ki he ʻOtua naʻa ne ʻomai ʻene ʻāngelo ke tataki kinautolu ʻi he hala ke ʻoua te nau angatuʻu, koeʻuhi he ʻikai ke fakamolemoleʻi kinautolu. Pea ʻoku ou tui ʻoku kei pehē pē hono tataki kitautolu he ʻaho ni ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻikai ke fakamolemoleʻi kitautolu, kapau te tau talangataʻa. Talamai ʻe Hepelū vahe 2, kapau naʻe tautea kinautolu naʻa nau talangataʻa ki he folofola ko ē naʻe ʻomai ʻe he kau ʻāngelo. ʻA ia ko e fakakaukau foki e lao naʻe ʻange kia Mōsese, naʻe fakafou mai ʻe he ʻāngelo. Huanoa kitautolu, ʻe anga fēfē haʻatau hao ʻa kitautolu, tau fanongo tonu e folofola naʻe talafono mai ʻaki, pe naʻe malanga ʻaki ʻe Sīsū ki he kau ʻaposetolo, pea malanga ʻaki mai ʻe he kau ʻaposetolo kiate kitautolu. ʻE anga fēfē haʻatau hao, kapau naʻe tautea e kakai ko ē naʻa nau taʻefie fakaongo ki he folofola ko ē naʻe fakafou mai ʻia Mōsese. ʻE fēfē haʻatau hao ʻa kitautolu tau talangataʻa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e leva mo e ngaahi kauʻā fonua ʻo ʻIsileli naʻe fokotuʻu. ʻA ia ʻoku mahuʻinga pē ke fakatokangaʻi, ko ʻetau talanoa ko ē ki ʻIsileli, ko e puleʻanga ʻi māmani. Ka ko e fakataipe ia hotau puleʻanga fakalangi. Talamai kiate kitautolu ʻe Hepelū vahe 12, kuo tau maʻu ʻe tautolu e puleʻanga ʻikai toe maʻu ʻe ʻIsileli honau fonua, neongo e fehiʻa ʻa māmani kiate kinautolu, ka ʻoku nau lava ke maluʻi ʻenau totonu ke nau nofo honau fonua. Kae kehe, ko e puleʻanga ia ʻo tautolu, ʻa e puleʻanga fakalangi, ʻoku tautolu, ʻikai ke toe luluʻi, ko e puleʻanga fakalangi. Ka ko e uki, ko ia, ke tau fai ai ha ngāue, ke hōhōʻia ai hotau ʻOtua, fai mo e tailiili mo e manavahē, ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Pea ko e vahe 24, talanoa leva ki hono fahi ʻo e kovinānite. Sai, ko e kovinānite kotoa pē ʻi ʻIsileli naʻe fahi. Ko e ʻuhinga e fahi, he naʻe fahi ua e ngaahi konga manu kotoa pē ke fakatātā ʻaki ki he kakai ko ē naʻa nau fuakava ki he kovinānite. Kapau ʻe ʻikai ke nau tauhi ʻa e fuakava, ʻe fahi kinautolu, hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ki he ngaahi konga manu, ē? Naʻe fahi e ngaahi konga manu ʻo tuku fakafehangaki. Pea ko nautolu ko ē naʻa nau fuakava ke fai kovinānite, naʻa nau fononga ʻi loto he vahaʻa e ngaahi konga manu, ʻo fai ʻenau fuakava te u tauhi, ko e folofola kotoa pē ʻo e kovinānite ko eni te u tauhi, pea ka ʻikai te u tauhi, pea ʻe fai kiate au hangē ko e meʻa kuo fai ki he ngaahi konga manu ko eni. ʻA ia naʻe pehē pē mo e fahi ʻo e kovinānite motuʻa. ʻA ia ko ē naʻe hiki tohi e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku talamai ʻe Luke kiate kitautolu, ko e meʻa naʻe fai ʻaki, ʻoku ʻi ai e mafai e meʻa naʻe hiki tohi. He ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe hiki tohi, ko hono mafai ʻona, ʻa ia ʻoku lea ʻaki ʻe Sīsū, kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. Pea hola e tēvolo, ē? Talamai leva ʻEkisoto vahe 24 veesi 6 ki he 8, naʻa nau fahi leva e kovinānite, naʻe hanga leva ʻe Mōsese ʻo tāmateʻi e kiʻi kosi, toʻo hono toto, ʻa ia ko hono fakatātā ē, pea naʻe hanga leva ʻo ʻunu e ʻīsope ai, ʻo afuhi he tohi, tohi ko eni kovinānite, pea afuhi ki he kakai, pea fai leva ʻe he kakai ʻenau fakavaʻe, naʻe pehē ʻe Mōsese ko e toto eni kovinānite ko ē ʻoku mou fai mo e ʻOtua, ʻi he funga e ngaahi folofola kotoa pē ko eni. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻo e fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou, hono fakahingoa ʻaki ʻetau Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga, ko ʻetau lau ko ē tohi, ʻoku tau fuakava ai te tau tauhi ʻa e tohi. ʻO hangē pē ko e meʻa ko ē. Koeʻuhi he fakafuakavaʻi kitautolu ke tauhi e tohi ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou sio ki ai, pea kapau leva ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo tauhi e tohi, ʻoku tau tāmoloki ʻe tautolu e toto ʻo e fuakava, hangē mo e lau ki ai Hepelū vahe 10. Ē? ʻE ʻikai iku lelei ia kiate kitautolu. Kae kehe, ko e kovinānite foʻou ē ko ē naʻe fai ko ē ʻe Kalaisi. ʻA ē ko ē naʻe fai ko hono taʻataʻa, ʻa ē naʻa ku lau ki ai ʻanenai, ʻoku ʻomi e folofola ia ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke hangē ko e kovinānite ko ē, ʻa ē naʻe hiki tohi pē ia he maka. Kovinānite ko eni, ʻoku ʻomi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻo ʻai ki hotau loto, koeʻuhi ke tau loto ʻaki. Pea tau fiefia ke talangofua, fie talangofua, pea tau tukulolo, pea tau fakavaivaiʻi kitautolu, pea tau loto mafesi he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIo. Talamai leva kitautolu ʻi ʻEkisoto vahe 24 veesi 15 ki he 18, naʻe hū ʻa Mōsese ki he ʻao, ʻosi ʻenau fakamaʻu ko ē kovinānite, hū ʻa Mōsese ki he ʻao ʻo nofo ai. Pea talamai ko ʻenau sio ko ē ki he ʻao ko ē naʻe tuʻu ʻi Moʻunga Sainai, naʻe hangē ha afi fakaʻauha. ʻA ia ko e fakamanatu pē kiate kitautolu, ko e ʻOtua ko eni ʻoku ne ʻomai ʻene folofola ke fai kovinānite mo kitautolu, ko e afi fakaʻauha. ʻA ia ʻoku fakamanatu mai ko ē Hepelū vahe 12, veesi 29. Ko ʻetau moʻui, tau tauhi ki he ʻOtua ʻi heʻene folofola ʻaki ʻa e loto tailiili mo manavasiʻi. Ko hotau ʻOtua, ko e afi fakaʻauha. ʻE ʻOtua, mau fakamālō kiate koe. ʻOmai e folofola ko eni he tohi ʻEkisoto, tataki kinautolu ʻi he toafa, fai honau fakahinohino ai, pea ke ʻomai kinautolu ʻo fakafeʻiloaki kiate koe, ke tuku mai hoʻo folofola, pea fai ai e fefuakavaʻaki ko eni he funga e folofola ko ia, mau kole ke pehē muʻa mo ʻemau fefuakavaʻaki mo koe ʻi he toto ʻo e kovinānite foʻou kuo lilingi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke mau tauhi ki he folofola ʻa e ʻAfiona ʻaki e kotoa homau loto, homau ʻatamai, mo homau laumālie, mo homau moʻui, ke lāngilangiʻia ho huafa, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.